"Idza tasara'tum ilal khairi famshu hufatan, fa innallaha yudha'ifu ajrahu 'alal munta'il." Nalèkana kasusu sapa bâ'na kabbhi ilal khairi dâ' ka kabhâghusân. Famshu, maka jhâlâna bân kabbhi hufatan halè ta' asandal. Ki jama'an hufat ka jama' dari hafin hufatun, ramin rumatun. Fa innallaha, maka saongghuna pasèra ajunan Allah, yudha'ifu, panèka anèngkel Allah ajrahu dâ' ka ghânjhârânna ka'dissa' èngghi hafin, orèng sè ta' asandalan, alal munta'il, ing attasè orèng sè asandalan. Maso' dâ' ka kaidah sè èdhâbuwâghi sareng para ulama, "Fa innal ajra ala qadrit ta'ab." Ulama adhâbuwâghi, è sèttong sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu bahwasanya orèng sè maos Al-Qur'an lancar ollè sèttong ghânjhârân. Tapè bâdâ orèng maos Qur'an nèka iyâ ta'-ta', malarat sè maca'a. Kèng ta' bu-ambu pagghun maca. Èjâ-kajâ. Ollè bâca makin. Ghânjhârân nèka ajran, andi' duwâ' ghânjhârân. Arapa mè' èberri' andi' duwâ' ghânjhârân? Fa innal ajra ala qadrit ta'ab. Karna maksana abâ', padahal abâ' ghi' jhâr-ajhâr ka'dinto, nèka andi' ma'na laèn. Orèng mon la kala nyaman kan nè'mat mènè semat. Masalah akadhâ èlmona lagi ghânjhârân laèn, kemampuanna. Nèka akadhâ upayana, upayana amaca. Maka ulama adhâbuwâghi dalam syarana, "Fa innal ajra ala qadrit ta'ab." Di dalam bahasa lain biasanya, "Fa innal ajra ala qadrin nasab." Tergantung payan. Ada bân è ka'dinto. "Fa innal ajra ala qadrit ta'ab." Karena ta' sandalan, nèka panas, anu bân lain semacam. Coma, tantoèpon ka'dinto, sakabbhiyânna akadhi ka'dinto, ada syarat ta' tertulis. Napa syarat ta' tertulis? Mon atèna bânnè kèng riya, mon atèna bânnè kèng sum'ah. Jhelling mon engko' mon urusan ghus-bhâghus jâ kèna, ghâr ta' sandalan. Kèng la ghâwât, masa nyama engko' jâ. Sala la ta' ollè ghânjhârân sakalè, lè-ollèna nèka panyakèt ta' atè. Dhâddhi pagghun, sakabbhiyânna akadhi ka'dinto pagghun. Oh, nèka lebbi bhâghus dâ', nèka lebbi bhâghus dâ'. Congngo' ghulina atèna ghâllu. Mon ghulina atèna tawadu'an, oh, jhân santa' nèka bhâghus. Tawadu'an otabâ laèn samacem.